Aha mukoro gw'okurundaana sente z'okumariiriza kimwe aha kyombeko ekiri ahari Kihunda Primary School, abaikiriza bashabirwe kwehayo omu kukorera Mukama n'okutunguura emyanya yaabo. Ndiho ninkigambira hariho ebitukuba tuhaire Mukama permanently. Permanent giving of God not of a person. Munywani waawe omuhiire ayebwa, nyoko omuha abura kusiima, omuzaire waawe akyeena ahabw'okuba enyama yaareeba enyaanya ati n'enyama, ati baagindabyaho. Abo n'abantu, okusiima nikubaasa obutabaho but there is when you give God. Mukuru w'eishomero rya Kihunda naagira ngu abazaire bakiine ekizibu ky'okuhindagutura abaana omu mashomero ekirikucumbagiza obwegyese. Omwe n'omwe noshanga oine abaana babaire barungi obaire omu kyakashatu, omu kyakana, omu kyakataano bagyeza omu kyamukaaga babatwara omu mashomero agandi kandi obwo kireetera eishomero ryagaruka enyima. Hati oshanga abaana abakubaire niba expectinga kufuna omu grade y'okubanza nka ikumi oshanga wafuna babiri, wafuna omwe ahabw'okugira ngu abaana baaba batwire omu mashomero agandi. N'abazaire niinyenda kubakuutira ngu ekishugaanisa omwana w'omugaiga n'omworo kikabareeta aha meeza emwe bakashutamaho n'okushoma. Tihariho ekindi, mbwenu ekaraamu etajunda hatakagira owaagikwata eijaga, shomesa omwana waawe oshomese eihanga rya nkyakare. Sente ezirikwingana miriyoni mukaaga nizo zirundiine okuhwera omu kumariiriza ekizimbe eki. Tushutamire na ba tataitwe ninga shi ekanisa the foundation bodies twabashaba ngu batuhwere batuhereze omuganda gw'okutuhereza Sundays z'amashomero tubaase kurundaniramu esente ezakubaasa kubutuura eby'obwegyese omu mashomero gaitu omu municipality egi. Eri eishomero ryabaire rituura aha, abantu mbwenu orikuruga Kihunda weena akashomera aha. Mwije mugarukye enyima, eri eishomero rikaba riri eishomero rirungi. Omugandi, bamwe abayenyigiire omu kuza Namugongo basiimire Ruhanga kandi abakirisitu bashabwa okugira okwikiriza n'okweyikiririzamu. Okusiima oku kubaire omuri Kabuyanda kandi kwegaitsirweho na rdc wa Kagadi, Lilian Ruteraho n'abandi. Ruhanga akutuheere omugisha, n'obu ori faaza noogaba emigisha, kwonka omugisha ogw'omuntu nkaanye naanye orugire Namugongo nkaramaga. Haa! Mukama akutuheere omugisha. Abantu baingi nituteekateekyera omu bintu eby'ahaiguru munonga kwonka contribution yangye n'obu erikuba eri nkye naaba niinyeyikiririzamu kandi okwikiriza Ruhanga naanye nikibaasa kurugamu ekintu kihango kandi kibaasa kumpitsya hare. Ku orikuba nootumwa oba nootumwa, kwonka waaba nooyekwatira okakora nookora. Ngira ngu ebi nkorera ahandi, ebi nkorera za Kagadi, ebi nkorera za Rubanda, ku nkwija naanye nkataaha omu bakazi b'eisingiro, nkataaha omu bibiina byabo, nkakora entunguuka, kimwe, bibiri, bishatu, tinkagira eki naakora naanye kikambarirwa ntakarugire mu nsi. Naanye nkagira eki naakora kikambarirwa ntakarugire mu magara aga. Omu kushaba oku, Abakristo bashabirwe kukorera hamwe. So imwe otaryegaya kugira ngu contribution yangye obundi ni kakye munonga. Attitude ey'okuba oine niyo erikubaasa kureetera akakye karugamu ekintu kihango. Gashaka Onesmus Ndyanabo na Ruth Niwamanya.